Сыктывкарса мездысьяс перйисны ваысь куим вӧйысь мортӧс. Кырувса гожйӧдчанінын дорысь найӧ мездісны 6 арӧса детинкаӧс, коді веськаліс гуранӧ да муртса эз вӧй. Нӧшта ӧти неминуча муртса эз артмы Кӧдж пом читын. 23 арӧса зонмӧс кыскис визув ю, сійӧс тшӧтш удитісны перйыны берег дорӧ. Некымын час мысти тані жӧ муртса эз вӧй 18 арӧса ань. Сылы сетісны медводдза отсӧг, медым татшӧмыс сэсся эз вӧв, мездысьяс ёнмӧдӧны профилактика удж. В рамках таких мероприятий инспекторский состав доводит до... Инструкторъяс паныдасьлӧны ю дорын шойччысьяскӧд, гӧгӧрвоӧдӧны налы, кыдзи колӧ кутны асьтӧ ва дорын. Дерт жӧ, бать-мамлы колӧ бура видзӧдны ассьыныс челядьсӧ, медым найӧ ӧткӧн эз мунны гожйӧдчыны. Талун Комиын 61 ин, кӧні оз позь купайтчыны. И сӧмын кӧкъямыс официальнӧй пляж, кӧні ставыс вӧчӧма оланпас серти. Сэні дежуритӧны мездысьяс, и сьӧкыд здукӧ найӧ быть отсаласны. МЧС-ын зільысьяс нӧшта петкӧдлісны, кыдзи вӧдитчыны мездан кытшӧн да сетны медводдза отсӧг. Жар лунъясӧ профилактика уджсӧ кутасны ёнмӧдны.